Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарта иртнӗ таможньӑн Атӑлҫи управленийӗн коллегийӗн ларӑвӗн ӗҫне хутшӑнчӗ. Унта халӑх хуҫалӑхне экономикӑри ӗҫне условисенче аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Тӗнчери ҫӑмӑлах мар лару-тӑрӑва уямасӑр кӑҫал Чӑваш Енӗн макроэкономика кӑтартӑвӗсем 2013-мӗш ҫулчченхинчен те лайӑхрах. Промышленность производствин кӑтартӑвӗсем кӑҫал 101 процентпа танлашмалла. Ял хуҫалӑхӗнче те 5% хушӑнмалла. Строительствӑри ӳсӗм 103% пулмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ таможньӑн Чӑваш Енри постӗнче тӑрӑшакансене тата Атӑлҫи управленине наци хӑрушсӑрлӑхӗнчи тата социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑри тӑнӑҫлӑха упрама тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Чӑвашра ҫӗнӗ инвестици проекчӗсен малашлӑхӗ пысӑк. Яппунсем часах кунта автомобильсем валли кабель кӑларас шухӑшлӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара хӗвел модулӗсем кӑларассине йӗркелерӗҫ. Пирӗн патӑрта кӑларакан электротехника продукци те паян ҫӑмӑллӑнах ютран кӳрсе килекеннине ылмаштарма пултарать. Таможньӑн Атӑлҫи управленийӗн ертӳҫи Сергей Рыбкин инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пур енлӗн пулӑшма шантарчӗ. Канашлура кӑҫалхи ӗҫ-хӗле туллин тишкерсе пӗтӗмлетӳ турӗҫ, малашлӑх планӗсене палӑртрӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.